Keiho kipat doh diu tan, keiho khat pat a sisi mi jai kei ve. Kipan tauve, tauve. Leng te. Hello, hello. Kalhung didi tauve. Sangai ko didi tai. Patna teni. Kamna mong mong. Kalhung lal ve. Kamang chan nok dan dan chu. Anum fresh ta de. Ei mi te na, thil man tam ta nei te, aman na di helou na. Aja ji kihe be lou chu. Hai, khat city la na, ha thamin restaurant thupi ta bol sa lai na kibol le na. Num a num de chu. Ei, chi ba. Ei, ma num chu de. Amun kalhung tauve, silai khoi ka kiman na diu. Tuni kiman cha na de. Che, loi le bong te. Tuni da ka partner ho. Loi le bong hon ho. Ha thamin, ni ta kha ve nunga na mu nu che. Sas. Mun na vetsah le le vinga. Oh, kine. Hey guys, pasal auto na la ka kitao kha na la kong kinu su na na ya. in 360 val kihal ahitai. Chule in neilou, galjam, ahilou ahile, mun chom chom a, gal jeh a jam mangthai, mi 41,000 val hi i gamsung uva hin, tuni nikho chan hin aum tan, na um mama jeng in, ahinla, eiho lungthu, eiho deisah thu a, hitabang hi umlou, um ahilou jeh chun. Tuni nikho hi, hiche ho toh kilhon a, houlimna chom chom tampi jong inei diu in. Eiho lamkai te ho, nam lamkai te ho, Honorable MLA team te ho, chule haosa upa, program a min chu cheng cheng. Chun area chom chom a pat a, mun nai gamla a, le nam ya ko sala, program a tin na dinga, kalsong pi le pu, u le nao, u le pa, loi le gol te ho, nabonchauvin, organizing committee thasangin, ngainatna le deisahna le jahna sangpen toh kahung bol u ahi. Kam khat kam ni chu kagen nom chu, tunia hi bang itup u him, iti ahile gal jo ding tupna a kikhom khom ihi a. Gal jona dinga poimo pen chu bang ham itile. Amen. Anina a chun, tuni kin a, kin kona hung pang, dais langa hung tou, Honorable MLA pu ahin, KZC a kon Thatheng Pu Richard Hmar, Finance Secretary KZC ahin, eiho Sangaikot Subdivision sunga Chief Association Chairman pu ahin, Secretary pu, chule nam sepai langa DC ho, Commissioner ho ahin, ho lamkai ho, chule mun chom chom a kona hung kalsong haosa ho ahin, tuni Tua kisei hi Solun Tothang, spokesperson SSDDC, Sangaikot Subdivision Defence Committee tina ahi. Tumdoh thei lou. Iti, eiham nam khat na jong kamu le. Hichu khat anina kasei lou tin nong chu. Atou thei lou jong chung tou intin. Anina kasei lou nong chu. Tuni ka nam mite ho, adeh deh a, mun dang chu chu mi tan tin, Sangaikot Subdivision a cheng, Samulnong Subdivision a cheng, ka nam mite ho koma, siam ka bong nom khat chu, kit chu. Eiho hi, ipu ipa te jong gal lhang ahin, eiho jong, bol mo inei pouve. Thusei thei jong ihiuvin, abol thei jong ihiuvin. Ipa alhasam um deh poi. Ibol thei soh kei uvin. Nao ling pen khat chu. Ipi ham. Sopite ho. Hijeh chun thil jouse hi em lunggel thum tah nei a, chule hoitah kigel ding ngai. Tuin, hung kikhom mipi ho, adeh in, subdivision teni sunga cheng ho hin. Chule, tuni, Honorable area ti ding hin tin, chule adjoining area school mu se lou ti lah chun, chuho chu anu nai pu. Ahin, ni 24, 24 days. Hiche jou hin, tarik 28 ti taute, May tarik 28 ni jingkah in, melmate hon, gal in bol khum uvin, gal in bol khum na va chun, Makhao area pumpi hi, chilai hi lah masat ding, chuteng le, chilang, tuineng a houpi, songpeh lang in tolsuh ding. Amaho plan hi. Mun dang a chun kipan hang ahile, apatna ding chu alampi lemchang lou hi. Tui dong ano ding, gari chena thei hahsa, chule tolhul a, dry land a chu chena ding chu umlou hi. Jin Pathen thangvahna kahin pe. Tunia kahin sahdoh khat chu ahile, Pu Lenchung Haokip in asei, Ka ngailut ka nam mite, ti la chu ahi. Nungah ri nan lan sah kit dite, guys. Ka sopi ho ve, Khongsai ho ma kai ve. Kai tan jep ho lan. Matthew bung 5 chang 4, alhasam te ho nunnom ahiuve, ijeh inem itile lheplou mong a um ding ahiuve. Gospel John bung 11, chang 15, 16 na. Jesun amanu jah a, keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsan chu thi jongle hing ding ahi. Chule koi hijongle ahinga keima eitahsan chu iti hijongle thi lou ding ahi. Achaina in, Thuphon bung 14 chang 30 na. Chuin vana aw ahung gingin, bangchan sim tin jana, hun sim tin jana, bel tin, ni khat taona nei ding ahi. Van le leiset sema le kihou jouse sempa, kahung kondoh nau le kahung kile kit ding u hinve ka Pau deitah ka Pathen u. Pakai, tuni nikho hin Team phat, Pu Letthang Haokip, Khodang Chief. Khodang Haosapu. Kuki Zo chate dinga history a hung khanai lou, apat Aphatna penpen, gal in neo kum ni chan, kum ni la kum chan na, iklona history wa dinga anam khalou punya um pan, Separation Day ti mang thei dinga in jal ven. Hitabanga phat a en bia mipi jouse in kihompu i Pa Pathen min loupi thangvahna kahin pe masapen ahi. Anina, tuni Separation Day iman ding hana, eihung opu a, Honorable MLA, 50 Singngat Constituency, Pu Chinlunthang ahin. 2023 ni Solidarity March iti ding ho chun hin pan pai tan le. Amun amun a, agam agam a, Kuki Zo chate jouse Lamka a iche khom uvin, rally a dingin. Hiti bang chun, a far flung area iti ding bang chu, mi tampi che tho uvin, chubang in keiho jong chu, ache thei chan chu kache u ahi. Akache u le ginchat lou ve le, deilou lam tah in thil ahung soh tan. Hiti chun kitena, kivohna, thal kisan ahung kilha phat na mi aliam ding um phat u chun, idinmun chu ahoi tapoi ti chu ahitai. Hijeh chun, akin kichai chai in, khonunga rally a che ho, ijouse jong, agana thei pen kholang, ikoi koi jong kidal cheh tai. Adeh deh in, keiho lang kiti le, Makhao area lang kiti hi, tui kiloi khom na um sa, bangin, minin subdivision khat hijong le ven, a danger dehset chu keiho area ho danger dehset ahi. Ajeh chu jingkah ikitho tho le ven, imelmate ho kimuto masapen hi chu. Hitobang ahi chun ama ama khu ahin kidal uvin, ahile jan khojin nung ahin, thusah chom chom hung kisa pan tai. Apet pen a hin numei chapang ho jouse hi, kakhin tou ta chu. Keiho khopu langa hon a dang pu langa kasol lou a. Teise kithei lou, chakat kithei lou a chu, policy lou kisei uva, lou lai a, giu ahi. Chua chu, pasal sese khoa ka um ahi. Thal jong chu, 12 ham um. Achang jong dei bang be lou. Ken kana koi, packet nga ham chu kana koi han chu ka khom a, ka chu ka manchah jeng mai. Hiti chun pang thei tia, pang ka kisei ka pang uvin. Ahin numei chapang ho chu vil lou, akhoh ji chu numei chapang ho chu ka vil ji uvin. Numei chapang ho chu, ai, imu jong, ai mu di, mu mo chu. Lou la la chu, ana tang uvin da chu, ahi ko. Ana man u hi. Hitia aman jing kon chun, ko ang ma tai. Ahi ni chun, ka nungpui kit uvin ko a chun. Kasunga ka um uvin, ahinla, lungmon thei ta, ai ta lou phat chun, chung langa hun, bu khat kasa uvin, peng bu tobang la, bu khat kasa uvin, tai la chu, hung kisa jingin. Ahinla, adeh tia, Makhao area chu danger dehset jong le, akhodang chu, a danger dehset kit in nalai a. Mun tina, gam tina, um le pai pe ho, um na ho hin, phone in bol jiuvin. Hoiya na um am tin, khoa ka um le, akihal tai ti lou ham, khodang chu nga vi lam kihal e. Gal sunga chu. Hiche chu hi min nai mi te. Thu khat, khat in, amaho chu danger chu, abana sei le, akihal a kisei u ta chu. Ahivanga, nga ve hi, ajou jou a, akihal hin, khat ve vang chu akihal hin. Hiti chun ahung kium doh le. Akiumna na vang a chu ipi ham, ilungmong talou chu na. Mi imel to chu tang lou chu ihet u ahi a. Chule, thal hi mamo an la ho chu ihet soh kei u hin. Hiti chun ahung le, ilanga, Commander number 1 Lalboi Maloi in. Koi chule, ang lai, bol, an, patang bol, an bol uvin, volunteer 17 tam, an sol uvin. Chua chu, mipi kilungmong ma jeng. Ahivanga chu, numei chapang ho chu ka kou doh deh lou ahi. Ahile, kholanga um lai uvin jong chu volunteer ho, hung masang hi tam chun. Chunglanga keiho chu, pasal jong ate se jong jong ho chu ka geisah u ahi. Ka geisah u le, janin mol langa hin mei ahung kipa. Mun chu nung ke. Hoi. Sa lheh jing e. No, no, no. Ka chi nga ve gam lhat lhat to. Arrangement kibol dan hi kisuhdet jing in ahi, anom in. Hiche jouse hi ahi ding a. Kha ho sapu. Pa Holmang Baite Haokip. Chule tuni kikhopkhom nau a asara itonpi u Training Area Youth Organization te ho. Amaho hi gari parking ho jong isuh tah hi gonpi uva. Chujongle ipi ipi ham kona arrangement ti ho le program ho jong isuh tah a eihopi jeh uvin Vaio te jong a jong kipa thu kahin seiyin. Tuchung hi tuni chan sang hin area hi ahah le ami hom le bangin kikhop u hi percentage hi hoi kasah in. Hiche hi publicity ho hoi jeh ahin, hiche dinga publicity a hin tonpi u, Sangaikot Block Kuki Student Organization ho, amaho jouse chunga jong mi tamtah ahin koukhom thei jeh uvin, committee te kiang in kipa thu kahin sei e. Chuban le tuni kikhopna uva hi refreshment don ding ahin, ne ding ahin, nam themthem ho hi ihin gonpi u hi, EF sunga nam sepai iumkhompi ho, KNA, KNO ho a kona kigo ahin, hijeh in jong amaho jal in tui ahin, chujongle theitui ahin, don thei jeh in, amaho chunga jong committee te kiang in kipa thu kahin seiyin, Pathen in amaho organization jong hung lou jing tahen. Chule tuni kikhopna u hi sound system hi nom kasa lheh jeng in, akisuhleh jeng in, operator ho jong afel uvin. Hiche sound system a alah u hi K-Light te ahiuvin, amaho chunga jong hin committee te kiang in sangtah in kipa thu kahin sei e. I kikhop le tulai a hi atamjo hi lasa ho jong, thusei ho jong, i mobile phone a kikap doh ding i dei cheh in isei mo chu ahi. Tuchung a hi mipi kisei mo sah lou a, ahung thei lou ho jong jing lamkai lang le mobile a kitem in, hiti chun amaho jong pan ahung tao ding ahile, amaho chunga jong committee te kiang in kipa thu kahin sei e. Hiche video coverage hung bolna diuva expenditure ho jouse jong hi tuchung Hanso in neipi, kanu Hatnomeng in eipohdoh peh u ahi jeh in, mipi maiya hin ama chunga jong kipa thu kati thakhat in kahin sei e. Ikikhop talou hi, kum hi tole le kum thum le akeh aval tai. Indifferent sang tah, kive nai tou thei nau hi. Number one a hin, tunia compare a ibolpi u, Golhang Khamlin. Tamtah ibolpi jeh u ahi jeh in ama chunga jong kipa thu kahin sei e. Chuban le, thusei, manna tahtah ikikhopna ho, agasoh tena dinga thusei ho, thei le jeh uvin. Amu jing tahtah jong ahin, kikhopna anopna hi. Hijeh chun akhatna in, houlim eineipi u. I circle MLA Pu Chinlunthang chunga, committee thakhat in kipa thu kahin sei e. Pu Paolienlal jong hi kiminpha ahi, ahivang ama hi, man khat anga loi jeh a hung thei lou hitan tin, hiche MLA Pu hi, tunia vang hi, isei lou ahi, ama panlahna jouse hi. Tua eikoupi pau hin, eigelkhoh cheh u jongle, eigelkhoh nau tamtah hi, record a hi ti ding ahin. Hijeh chun, nikho khat ni Pathen phatthei eiboh uva gal ijo diu le, chuche ni le secretary report kicheh tah kipe ding in, chuphat jongle ama in ajao teitei ding ahi. Hijeh chun aloi le ama chunga hin kipa thu isei u ahi. Chule tuni in, Apex Body khat a inei u, mite a dinga, Kuki Zo Council langa jong kiminpha ahile, amaho in jong thangel ahin sol uva, houlim ngaitah in nei kit jeh in, KZC ho jouse chunga jong kipa thu iphong uvin ahi. Abanin, houlimna ineipi u, area mipi jouse le haosa jouse thangel a, Chief Association Chairman Pu Tuineihaosa Pu, ama in jong houlimna, manlu tah ineipi jeh in achunga kipa thu isei uve. Chule, nam sepai lamkai ho, keiho langa pat a, ADC pa hi, DC pa hi, amaho koma jong, houlim ngaitah inei jeh in jong, amaho chunga jong kipa thu kahin sei e. Chule tuni nikho hin, ikikhop nau hi, lolhin theina dingin, Pathen a jong a kin in pha uvin. Hiche a chu, phat phat a taona ineipi u, Pi HLKTP ahin, chule condolence le taona ineipi u, Reverend Pi Changloi ADC ahin, chule phat khatna jong Pathen thua taona eikhahpi diu, Pastor Heminthang PBC Sangaikot, amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Chujongle, Pathen lhasam ho tunia, Pastor ho, Reverend ho, ahiloule upa ordain ho, houbung lamkai ho, tamtah amaho jouse jong. Amaho jouse Pathen lhasam ho jal uvin, ikikhop nau hi, Lhagao Theng toh umkhom in, hetthei um in, anom in ahile, hijeh chun kipa thu kahin sei e. Ahile, tu program hi, keiho jong chu, Defense Committee a chun, abul chun kagel behseh poi, program bol poi, hahsa kasa poi. Hijongle, Pathen lhasam ho ahi ding in tulai, gal lai ahi, Defense Committee ding le, nam sunga dinga, atao tun tia, taona kiloikhom khat, Makhao area frontline a ahi. Christian Churches Fellowship ti khat in, Pastor ho le, houbung lamkai sese taokhomna anei. Amaho hin, hiche tuni lhinna program hi, keiho in gong uvin kati, Makhao area sunga hin, taokhomna program kabol uvin kati. Defense Committee ho le lamkai ho, pan eilahpi uvin ti khat in ahin potdoh uvin ahi. Chuchu ngaito mong uvin. Hiche nei nei sang jong, Sub-Division pumpi, jao theng ding in gong ute tia hung kibol in. Chuche jouse, hung kipatdoh theina hi, Pathen lhasam ho, taokhom ho, in amu tu ji hi jin. Makhao area taokhom ho hihen lang, eiho area taokhom committee nei ho, Agape hihen lang, Hallelujah Prayer hihen lang, Nehemiah hihen lang, GMFD hihen lang, choncha kei uvin, Pathen lhasam ho, ho tao jal a hi, program ho hi. Defense Committee ho hi kha lou, Pathen program lam lai bol lou hi jin, kei le chunga kipa thu kahin sei e. Tuni, kikhopna a kahin leu chun, Sangaikot Sub-Division Defense Committee, alim ania chun namu thei diu ahi. Mi tamtah in, keiho hi committee ho ding tiu ahi, keiho core committee chu ahi. Tunia tokhom ho jouse hi. Kena Pathen lhasam ho touvin, kena hin politician ho, kena lamkai ho touvin, le lama ho jouse hi. Defense Committee ho hin chule mipi, hiche jouse hi kihon Sakai Sub-Division Defense Committee kati u chu ahi. Hijeh a hi, tuni i pon khom u, i lim khom u, toh hin apa hile, keiho jong kamu ni, thao jong mu jong in. Ajeh chu hitia hi kilungkhat uva ahile, Pathen toh i parvot lou le, mi jong in, imo tun kei lou ding ahi. Ajeh chu i kilungto ve ti kamu. Ajeh chu tu kalung neo tapou hitin, akihol talou va, mun chom chom a, chom ding mun pu mo jong hi kihol kei lou. Sakai Sub-Division sung hi i dalha mong mong lou diu ahi. Makhao area jong i dalha mong mong lou diu ahi. Second wave mong le third wave mong jong i bol jou jou diu ahi. Keiho sese hung chi chai tah uva chu i jam lou diu ahi ti kahin ti nom u hintin. Abana jong, lamkai masei ma ma chu sot tah lou ding ahi jeh chu, sot tah sung tah ding ahi kigong u hiti. Hiti chu, lungnem lou ahi, amo hiti, ti chu kahin ti nom u hintin. Ipa thu ka jong sei ni chi, tuni i program u panpina in, elections, hiche Sakai kona gas station i nei pau chi proprietor a ding jong, tuni Defense Committee te program kithopina in ahin toh in, achunga hin committee target in kipa thu seiyin, mipi ho jousen jong, i kipapi nau le sang khat beh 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 diu hite. Kichai tan. Program kichai in kile phat. Keiho jong pot masapen kei ve jeh a midang kimu nailou. Midang ho nung lang gei nalai ve. Chi Sangaikot ground. Bong jeng in. Lang hi. Lang. Mapu na te. Namse vale fe. Pi namse khe lo. Tui bet aya. Ya tame pha pha bo mo ye ni ding. Ka chi te. Kam ka.